News eba koktma hayungni bebak bekhakni kaham hamiano saiman rawa. Tei o koktma butang barha kotoni thongbri eba fort pillar tongwa. Piaba o koktma wa mungsa sukkebuino bolna naike eba sak musuk tuino awaike borok poito saya enggi thangna phano tongwa abuni bagui kerong tei raidano rakhokna nangwo. Piaba haste songmari paima ullo keplai kesin silaima ullo YouTube tei Facebook tei kokma awainai sak-sakno independent hanoi mangrawi yak sibodol belai kebang bai sema ullo bomtom tei jawi belai urumur saja kokho tei boni kokho go bubagrano simi hamya saya samani nukjak kha khanajak kha abono soimanliani bagui o marstalni salbani simi sengjaka hasteni kereng thanao FIR khainani bobagrani sengkrakrokni sakthar manibai abo haike marstalni salsiniwo Tipraland Ampi Block Committee ni saitok manibai Amarpur Birganj thanao bo FIR khaijaka independent hojaknai YouTube Facebook news channel ni tangphang Saikat Talapatra ni mwngwi tei o FIR khaithani tongkha Tipraland Ampi Block Committee ni Secretary YTF Block Committee ni Working President songni logeo block member bohaino singtini Birganj thana ma phaika mahai kaisa baira sungui tongmani sungnuka sini buwagrane against ke kaisa kok samani bo সম্ভাবনা CPN party খাইনি singma khakaka ba CPN party ni bo kaisa CPN party ni dalal bo bibino against ba buwagrana hamya ke prosar khaiwi tongmani o mono tuibi sing saja yangui tini sing Birganj thana ma phaika FIR khainani bawi bone mungtui oke singbono koine musu sini o tipraha phani sini khajani takhuk te bukhuk songromno naiwi tongdi singha ka tabuk sing tong sing sugliya sini buwar grani je against kok sawi tongmani o borokno jodi প্রশাসনিক তরফ থেকে অ্যাকশন না মানে নুকজে হাঁকে চিনি থানসেনি মারি সং ফুলুংনাই সং বুবাগ্রানো যে খুব ফাইতি খুব খেঁই হাইয়া সিতরা কক রাংসাও বা বিভিন্ন আকারকে হাইয়া সিতরা কক সামানি বনো সং অ্যাকশন মা থাংনাই হামবাই